Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарта Лапланди уҫӑлчӗ. Малашне ку садике 220 ача ҫӳреме пуҫлать. Ҫӗнӗ ҫул парни. Ӗҫре палӑрнисене патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Йӗрке хуралҫисем суя укҫа саракансенчен асӑрханма сӗнеҫҫӗ. Уйрӑмах вӗсем аптекӑсенче, киосксенче, заправкӑсенче ҫынсене улталама тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫал республикӑра экономика лару-тӑрӑвӗ ҫӑмӑлах пулмарӗ пулин те, промышленноҫ ҫӗнӗ условисенче аталанма пултарнине кӑтартрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енри ӑнӑҫлӑ ӗҫлеме пултаракан предприяти ертӳҫисемпе тӗл пулчӗ. Иртсе пыракан ҫула пӗтӗмлетнӗ май Михаил Игнатьев Ҫӗнӗ Шупашкарта хӗвел модулӗсене калӑплакан производство хута кайнине, Шупашкарта ВТБ 24 банк уҫӑлнине каларӗ. Банкра паянхи кун 700 ытла ҫын тӑрӑшать. Кунсӑр пуҫне тата Фуджикура Аутомотив, Экоклинкер, Динамика предприятисем те вӑй илчӗҫ. Экономикӑпа промышленноҫ аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин пӗлтернӗ тӑрӑх, промышленноҫ производствин индексӗ 97 98% пуласси иккӗлентермест. 2016 ҫулта Шупашкарти трактор тӑвакан завод пысӑкрах саккассемпе ӗҫлеме тытӑнсан экономика кӑтартӑвӗ тата та лайӑхланӗ. Республикӑра ял хуҫалӑх тытӑмӗ те вӑйланса кайрӗ. Шупашкарта Данон завода хупни вырӑнти производительсене тата лайӑхрах ӗҫлеме май парать. Химпром ертӳҫи Вячеслав Курсаков иртсе каякан ҫула ӑнӑҫлӑ тесе хакларӗ. Асӑннӑ предприятире таварсен калӑпӑшӗ 20% хӑпарнӑ. Паян кунта ӗҫлекенсен вӑтам ӗҫ укҫи 22 пин тенкӗпе танлашать. Яхтинг тӗп директорӗ Анатолий Шатиков производствӑна республика шайӗнче ҫеҫ мар, Раҫҫейри ытти регионсенче те аталантарнине палӑртрӗ. Нумаях пулмасть вӑл ӗҫлӗ визитпа Архангельск облаҫне кайнӑ. Килӗшӳ хучӗсене алӑ пусса ҫирӗплетнӗ май предприятире калӑплакан атӑ-пушмак таварӗсене унта ӑсатма тӗллев лартнӑ. Канашлӑва пӗтӗмлетсе республика Пуҫлӑхӗ предприяти ертӳҫисене тав турӗ, бизнеса аталантарма ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Шупашкарта 220 вырӑнлӑ ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлчӗ. Строительсем ӗҫе тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫланӑ-и? Ачасем валли садикре мӗнле условисем йӗркеленӗ? Шкул умӗнхи ҫӗнӗ вӗренӳ учрежденине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хакларӗ. Ҫак ҫӗнӗ микрорайонта ытларах ҫамрӑк ҫемьесем пурӑнаҫҫӗ. Паллах, вӗсем пурте ача-пӑчаллӑ. Ашшӗ-амӑшӗсемшӗн пепкисене садике вырнаҫтарас ыйту пысӑк йывӑрлӑх кӑларса тӑратнӑ. Кукамай асламӑшӗн пурин те мӑнукӗсемпе ларма май ҫук-ҫке. Кӗтнӗ самант тинех ҫитрӗ. Ҫӗнӗ кермен пӗчӗкскерсене йышӑнма хатӗр. Савӑнӑҫлӑ ачасен йӑл кулли вара уява илем кӳчӗ, хӑйне евӗр ӑшӑ парнелерӗ. Ача садӗнче пӗчӗкскерсене аталанма мӗн пур май туса панӑ. Техника тӗлӗшӗнчен ҫеҫ мар, ӗҫлеме хатӗр мӗн пур ҫӗнӗлӗхе ӑша хывас кӑмӑллӑ ҫамрӑк специалистсем те ҫителӗклӗ. Ача пахчи уҫӑлсан ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленине те палӑртмалла. 2012 ҫултан пуҫласа хулара 16 ача пахчи тунӑ. Вӗсене пурӗ 33 пин шӑпӑрлан ҫӳрет. Темиҫе ҫултан ҫак ачасем шкул сакки ҫине ларӗҫ. Ҫавӑнпа та республика правительстви шкулсем тӑвас программӑна хатӗрлесе ҫитернӗ ӗнтӗ. Ҫитес вунӑ ҫул хушшинче вӑтӑра яхӑн шкул ҫӗклеме тата юсама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Куприна, Сергей Рябчиков. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята илме пӗр енчен хисеплӗ, тепӗр енчен вара яваплӑ. Ҫавнашкал ҫӳллӗ шайра ӗҫе чунтан юратакансене ҫеҫ палӑртаҫҫӗ. Шупашкарти 38-мӗш шкул директорӗ Наталия Чернова вӗрентӳ тытӑмӗнче нумай ҫул вӑй хурать. Унпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗл пулчӗ. Пурнӑҫ улшӑннӑ май ачасем те улшӑнаҫҫӗ. Паянхи кун ҫӗнӗрен вӗрентме ыйтать, тет Наталья Анатольевна. 21 ҫул хушшинче вӑл историпе обществознани вӗрентекенӗнчен шкул ертӳҫине ҫитнӗ. Ултӑ ҫул ӗнтӗ ку вӗрентӳ ҫуртӗнче директор пулса тӑрӑшать. Чӑваш патшалӑх университечӗн виҫҫӗмӗш курсӗнче вӗреннӗ вӑхӑтра шкула практикӑна кайсан хӑйне педагог ӗҫӗнче шыраса тупнӑ. Ачасен ӑшӑлӑхӗпе вӗренме тӑрӑшни тыткӑнланӑ ӑна. Халӗ те вӗренекенсенчен вӑй илсе ӗҫлет вӑл. Кашни шкулӑн хӑйӗн йӑли пур. 38-мӗш шкул хушма пӗлӳ парас енӗпе те ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Республикӑн спорт учрежденийӗсемпе тачӑ ҫыхӑнура. Кунта вӗренекенсен ӑслӑлӑх ӗҫӗсене аталантарма нумай вӑхӑт уйӑраҫҫӗ. Учительсем предмета лайӑх вӗрентесси ҫеҫ мар, ачаран пурнӑҫра ҫирӗп тӗллевлӗ ҫын тӑвассине тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Анастасия Алексеева, Сергей Рябчиков. Ӑслӑ та пултаруллӑ ҫынсем республикӑна малалла аталанма, пысӑк ҫитӗнӳсем тума, Раҫҫейри регионсем хушшинче тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнма пулӑшаҫҫӗ. Ун пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ен аталанӑвне тӳпе хывнӑ ентешсене патшалӑх наградисемпе чысланӑ май каларӗ. Михаил Игнатьев хӑйсене шанса илнӗ профессире яваплӑха туйса ӗҫленӗшӗн ырласа тав сӑмахӗсем каларӗ. Ҫак ҫынсем пулас ӑрушӑн ырӑ тӗслӗх вырӑнӗнче пулнине ҫирӗплетрӗ. Уявра 34 ҫынна патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Хисепе тивӗҫнисем хушшинче пултаруллӑ культура ӗҫченӗсем, наука ӑсчахӗсем, тухтӑрсем, вӗрентекенсем, общество хастарӗсем. Чижкова Тамара Элӗкри Иван Яковлев ячӗллӗ вӑтам шкул вӗрентекенӗ, вун ытла вӗренӳ пособийӗсен авторӗ. Унӑн кӗнекисемпе Чӑваш Енре кӑна мар, Раҫҫейри ытти регионта та усӑ кураҫҫӗ. Ҫавна май Тамара Георгиевнӑна Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ ятпа чысларӗҫ. Иванова Анфиса Ефимовна 41 ҫул ӗнтӗ Шупашкарти электроаппарат тӑвакан заводра вӑй хурать. Паян вӑл наладчикпа та, автоматчикпа та, Металл касакан станокпа та ӗҫлеме пултарать. Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ машиностроителӗ ята илме пултарчӗ вӑл. Ҫак сумлӑ наградӑпа Николай Степанова та чысларӗҫ. Вӑл Шупашкарти электроаппарат тӑвакан заводрах тӑрӑшать. Электросварщик специальноҫне туптаса вӑл 32 ҫулта улттӑмӗш разряда ҫитме пултарнӑ. Николай Аркадьев 2014 ҫулта шывра путма пуҫланӑ ачана ҫӑлнӑ. Чӗри тапма пуҫларӗ ачи. Куҫ, чӗри тапма пуҫласассӑн куҫне хупрӗ ӗнтӗ, ҫӑварне вара эпир скорый помощь киличчен эп ун чухнех ӗнтӗ калап амӑшӗсене часрах теп скорыйне звонить тусах тӑрӑр теп, чтоб часрах килтӗр. А сам звонить тусах тӑтӑр, тӑчӗҫ, потому что эпир улӑхра пулса ҫырма хӗрринче скорый Адрес пӗлмест. И скорый киличчен эп поддержать турӑм. Хотя судороги пама пуҫларӗ уже турткаланма. Ну, скорыйсене вӗсем килсен скорыйсене лартса парса ятӑм. Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗ пурне те паха ӗҫшӗн, профессие тата тӑван ене чунтан юратнӑшӑн тав турӗ. Ҫӗнӗ ҫулта та хастар ӗҫлеме сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков. Ҫӗнӗ ҫул уявӗ умӗн хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсем мала тухаҫҫӗ. Халӑх пурнӑҫӗн тӑнӑҫлӑхӗ пирки терроризма хирӗҫ кӗрешекен комисси ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Вӑл Шупашкар районӗнче иртрӗ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Терроризма хирӗҫ вӑйпа ҫеҫ мар, профилактикӑпа та кӗрешмелле. Халӑх тимлӗхе ан ҫухаттӑр тесе районта час-часах мероприятипе конкурссем йӗркелеҫҫӗ. Терроризмран асӑрханас тесе вӗренӳ учрежденийӗсемпе организацисенче тӗрӗслевсем иртеҫҫӗ. Йӗркене пӑсакансене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттарнӑ. Шупашкар район администрацийӗн пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Зоя Маслова чрезвычайлӑ лару-тӑру сиксе тухас пулсан ятарлӑ службӑсем хатӗр пулнине каларӗ. Мӗнпур техника юсавлӑ, тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Полици ӗҫченӗсемпе шалти ҫарсенче хӗсметре тӑракансемсӗр пуҫне уяв вӑхӑтӗнче видеокамерӑсем те сыхлӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев шкулсенче, культура ҫурчӗсенче Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем иртнӗ май тата Раштав каҫӗнче уйрӑмах ҫынсем йышлӑ пухӑнакан вырӑнта ятарлӑ службӑсене тимлӗрех пулма ыйтрӗ. Ҫӗр илме черете тӑмалла-и, паспорт улӑштармалла-и? Халь пӗр ведомствӑран теприне чупмалла мар. Шупашкарта патшалӑх тата муниципалитет ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен 30 чӳречеллӗ нумай енлӗ пулӑшу паракан тепӗр центр ӗҫлесе кайрӗ. Вӑл Шупашкарта Калинин районӗнче вырнаҫнӑ. Халӗ Калинин районӗнче пурӑнакансем тӗрлӗ справка е документ илес тесен черетре тӑрса вӑхӑта сая ямӗҫ. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центр пӗр чӳрече мелӗпе ӗҫленӗрен ҫынсем ку е вӑл документа илме ӑҫта каймалла-ши тесе пуҫ ватмӗҫ. Харӑсах кунта 32 ҫынна пулӑшу кӳреҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне республикӑра пурӑнакан пурте тенӗ пекех хӑйсем пурӑнакан вырӑнтах патшалӑх пулӑшӑвӗсене хӑтлӑ условисенче хӑвӑрт та пахалӑхлӑ илме пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫакнашкал пӗрремӗш учреждени 2010-мӗш ҫулта уҫӑлнӑччӗ. Чӑвашстат республикӑра пурӑнакансен Ҫӗнӗ ҫул сӗтелне хатӗрлеме мӗн чухлӗ укҫа кирлине палӑртнӑ. Вӑтамран 262 тенкӗ те 42 пус кирлӗ пулӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан тӑварланӑ хӑяр, симӗс пӑрҫа, майонез хакӗ ӳснӗ. Ҫавӑн пекех кӑлпасси, ҫӑмарта хакӗ самай пысӑкланнӑ. Ҫав вӑхӑтрах пахча ҫимӗҫ йӳнелнӗ. Сельдь салачӗ юратакансен статистика служби пӗлтернӗ тӑрӑх, 145 тенкӗрен кая мар кӑларса хумалла пулӗ. Сельдь кӑҫал хакланнӑ, 61% таран. Хӗрлӗ кӑшман вара чакнӑ, 8% ытла. Ӑна 16 тенкӗ те 65 пуспа туянма пулать. Шоколад-конфет ҫиме юратакансен пӗлтӗрхинчен ытларах укҫа тӑкаклама тивет. Пӗр килограмм шоколад конфетшӑн 243 тенкӗ те 84 пус тӳлемелле. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан пылак ҫимӗҫсем 29% хакланнӑ. Пӗр килограмм торт вӑтамран 319 тенкӗ тӑрать. Росстат пӗлтернӗ тӑрӑх тӑватӑ ҫын валли Ҫӗнӗ ҫул сӗтелне хатӗрлеме Раҫҫейре вӑтамран 5175 тенкӗ кирлӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.